Astagfirullahaladzim. Lu bengek apa? Kenapa lagi? Perasaan tadi gue liat kagak ada orang. Kok tuh sepeda nyelonong sendiri? Ah, dasar. Kudu umumin nih warga. Kalau ntar ada muludan. Bismillahirrahmanirrahim. Cek, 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 cok, cek. Ngapa sih lu ah? Cek, cek, cek. Muka lu kayak cecek. Ah, nih dengerin, suara gue lebih merdu dari you punya suara. Cih. Ah, kagak bisa. Di mana-mana itu yang ngumumin marbot, bukannya marmut. Aduh, enak aja lu. Muka lu kayak curut. Sungguh terlalu. Yang ada juga gue yang tampangnya cakepan. Tampang lu udah ketahuan jelek, apalagi suaranya. Nih, lu asal tahu aja, gue latihan olah vokal. Enak aja lu, olah vokal. Nampak kayu. Kagak bisa. Suara gue lebih merdu. Suara lu kayak kodok. Kagak bisa. Gua enak aja kalau bisa. Kagak bisa. Buset, jangan begitu lo. Jangan begitu sekarang. Buset, jangan maju-maju lo. Astagfirullahaladzim. Lu pada ngapain sih tua bangka masih pada ribut-ribut aja? Pada ngapain, ha? Ini bang, saya mau ngumumin. Ngumumin apaan? Muludan, acara muludan. Ngumumin mulutan ribut-ribut, ntar jadi mulut lagi lo. Udah biar gua ngumumin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, ditunggu kedatangannya untuk acara Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ki, muludan siapa yang ceramah, Ki? Muludan bibir lu doer, maulidan. Siapa lagi kalau bukan Ustaz Somad? Gue sih nggak Ustaz Somad ke siapa, kayak yang penting makanannya. Sama sama bibir lu, bawanya garsan mulu. Ki, gua malu apa bedanya sih? Nah, gua mah dikit cuma sering. Ya udah deh, musola ayo. Ki, goyang dong, Ki. Bibir lu juga tuh, bergetar getar. Masa kayak zaman Nabi lain aja sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya ya. Alhamdulillah pada hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memperingati ya Maulid Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, yang tentunya kita merayakan atau memperingati ini di masjid kita. Iya, Ustaz ceramahnya lama banget. Ya kagak tahu apa gue udah lapar. Ih, lu tahu lu gegarsan aja. Semuanya. Ustaz Somad belum ngomong apa-apa. Garot nih. Tak lu nih makanan lu. Dengerin yang baik kenapa sih? Tahu ya nggak aja lo ya, orang lagi ceramah dia ngomong sendiri. Bos, kok kita kagak ke musola sih? Kita kan lagi memperingati Maulid Nabi. Ti, udah deh lu ikutin gue aja. Nih, dengar ya. Kita itu datangnya jangan buru-buru. Gue malas ngedengerin Pak Ustadz ceramah. Mending ntar kita datangnya pas lagi makan-makan. Ntar misalkan ditanya sama Pak Ustadz, bilang aja kita kena macet. Bos, apanya yang macet? Orang pakai sepeda masa macet? Kayaknya yang macet. Pada saat Nabi kita lahir ya, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, itu yang namanya Ka'bah diserang oleh tentara bergajah. Apa tuh? Datang, balas dendam sama lo. Lanjutin tuh, ya. Nah, kita lanjutin lagi ya. Nah, kebayang nggak pada waktu itu ya, yang namanya Ka'bah dikepung kiri kanan. Bagaimana sih? Bang, udah bang kita damai aja bang. No, liatin no, pasukan gajah no. Aduh. Bang, mending abang cariin selamat deh. Maksudnya cari selamat. Kabur. Ah, alasan aja lo. Gajah. Ayatnya apa coba Jamil? Masih ingat nggak? Surat Al. Ya, surat Al-Fil. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Nah, pintar betul. Ya, ustadznya siapa dulu dong? Ah, gitu juga kita bisa, Pak Ustadz. Gampang ya, Pe. Datang yang namanya burung ababil. Itu jumlahnya ribuan banyaknya. Masya Allah, benar-benar luar biasa pertolongan dari Allah itu ya. Sampai akhirnya pasukan gajah tuh malah sebaliknya. Dia keteteran. Ya, dia ketakutan itu. Tentara-tentaranya takut dipatok sama si burung ababil itu. Ya alhamdulillah akhirnya bisa diselamatkan ya oleh Allah. Perasaan dari tadi gue nggak lihat si Memet CS ya. Kemana? Mamaknya Memet CS kemana? Lembu. Ambu. Embu tuh nggak tahu. Embu nggak tahu. Tadi sih berangkatnya bareng-bareng. Orang urung langka nang musola kepriben jajal. Orang ngerti nyong. Ya udah ya. Baiklah bapak-bapak, ibu-ibu, empok-empok semuanya, adik-adik juga ya. Kiranya cukup sekian dulu peringatan Maulud Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ya pada tahun ini. Insya Allah kita bisa memperingatinya lagi tahun depan dalam keadaan juga yang sehat walafiat seperti ini ya. Nah, sekarang kita baca hamdalah ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Sama buah-buahan silakan, jangan berebut ya. Bang Salim, Bang Samin, baca doa dulu. Main batai ke kucing garong. Bismillahirrahmanirrahim. Lu bengek apa? Waduh. Ada. Kita kemana nih bos kaburnya? Aduh, kalau ke dalam musola pasti kita bakalan diomelin sama Pak Ustadz. Iya bos, soalnya kita nggak ikut memperingati Maulid Nabi. Ah udah diem aja lu. Lu mau tuh keinjek aja? Ya kagak mau lah. Ya udah buruan. Masya Allah. Apa ini? Tenang. Ada apa sih? Ngomong yang tenang, Mana? Ya enggak aja lu. Pasukan gajah itu cuma ada di zaman Nabi. Enggak mungkin zaman sekarang ada. Tapi yang kali ini beneran, Pak Ustadz. Tenang. Semua tenang. Ya. Semua penduduk tenang. Sekarang gue sama Pak Ustadz keluar duluan, ya. Ya udah cepetan, Ustadz. Ini Pak Ustadz. Bisa jadi. Gajah! Anjurin.